Kamashumi amathathu abakhwetha baswelekele emabhomeni ohlukeneyo eMpuma Koloni ukususela ekuqaleni kwexesha lasehlotyeni lolwaluko. Umphathiswa wobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli eMpuma Koloni, uMnumzana Zolile Williams, uvakalise inkxalabo nodano ngeengxelo zokusweleka kwaba bakhwetha. OkaWilliams uthi oku kuvele ngethuba betyelela amabhoma kweli phondo. Ngexesha lolwaluko lwasebusika ngoJulayi walo nyaka, bebekumashumi abakhwetha abaswelekele emabhomeni eMpuma Koloni. Ngoku eli nani limi kuma-50 xa kubandakanywa ama-30 abakhwetha abasandula kusweleka kweli xesha lasehlotyeni. Kwezinye iziganeko abakhwetha bagagana nempatho gadalala, amakhankatha engabonakali nangetshengele. Isothusile kulo nyaka kweli xesha likaDisemba into yokubana linyuke kangaka inani labakhwetha abaswelekileyo. Sathi ke masingahlali, masihambe sijonge amabhomba kwenzeka ntoni, kutheni inqanaba linyukile. Kulaa ndawo besikuyo eDimbaza sifike sabona pha kwabanye abakhwetha amakhankatha awekho, bahleli bodwa abantwana. EGinsberg eQonce, umphathiswa uthi bafike imeko yempilo yabakhwetha imaxongo kodwa banako ukubahlangula. Sifike imeko imbi kakhulu yabantwana pha, lingekho ikhankatha lawo. Abantu bengafuni kwakuba sisondele kula mabhoma, kodwa ngenxeni into yobana sinegunya lokokubana kufuneka sibajongile abantwana xa bekulaa meko, sincedisane nabo. Safika phaya, sayibona imeko uba ayintlanga konke. Kuba ke sihamba namagosa ezempilo, sathi amagosa makangene endimeni ancedise abantwana abebekwimeko embi. Noko simka sanelisekile. Izityholo zeminyaka egqithileyo ziqulethe ingxelo ebonakalisa ukuba aba bakhwetha baphathwa mbengwane ze bavinjwe amanzi. Zenzeka emampondweni ubukhulu becala izenzo ezikumila kunje. Kulindeleke ukuba lifikelele esiphelweni kwiveki ezayo ngeMigidi ixesha lolwaluko.